Agny ko iragny épisode 1 ty voalohany manomboka niany anareo viavy jiaby Madagascar eto anareo tsy mahazo onja anareo tsy moyen andiananareo handafy io le viavy jiaby losa andafa volaiza mivolagna ro manomboko niany mbarako anareo zay manomboko niany marary fonay marigna anareo mivolagna fa anao navy andafy fanifana jombily ndraiky raha ataonao izy nanagnefa jombily tsy aladainao ifeny tsy dadilainao nandefa izy nandeha andafy tsy dadinao nandefa izy nandeha andafy tsy mamanao ndraiky babanao nagnano cotisation nandiana nandeha niasa andafy volaiza manomboko niany za mandeha volambolagna ro viavy jiaby andafy magnefa jombily tsy anao namandreo mandeha magnefa jombily fa iro miasa agny misy moyen matoro jiaby nandeha andafy agny misy moyen anao tavela Madagascar eto tsisy moyen na anao tia andefa tsisy vola tsisy olona efa andeha hagnano cotisation nao andeha andafy tsisy olona na Madagascar fomba la misy olo mandeha magnano jombily na viavy jiaby Madagascar nefa maro viavy jiaby matiny jala Madagascar manambadibady fatifatiny matoelabo mbala magnefa jombily antsika olo sandafy miasa volandreo aky io tsy agnefa tseky lela bokos karazaty mba mangala onjanao fa anao tsisy moyen tsy nandiananao andafy sady io tsisy olona efa andeha hagnano cotisation aminao ko la famille-nao fa ke andeha andiananao anday andafy mazahoa onjaha anao viavy ty zay fa rambarako anao fa big up anareo jiaby miasa Koety anareo jiaby miasa antanana arabe na France na ia jiaby fa zay miasa andafy jiaby big up mba agnefa lela masera ko misy lela bogos tianao ifea jalinao agny io dika zegny matona magnefa bogos tianao zegny fo raha ambarako sady mafaka jalinao mikoragna aminao isaka haly magnadoso torimasonao fa iro tsisy moyen mipetsaka Madagascar tsy losa andafy ambila eto fo iro fa iro mekte eto fo agny ko iraha tsy aladainao ifeny tsy dadilainao nandefa izy nandeha andafy tsy dadinao nandefa izy nandeha andafy tsy mamanao ndraiky babanao nagnano cotisation nandiana nandeha niasa andafy volaiza manomboko niany za mandeha volambolagna ro viavy jiaby andafy magnefa jombily tsy anao namandreo mandeha magnefa jombily fa bon karaha ty koragny anao nagnaboaka épisode 1 io mbala tsy eliky boaka denao za fa malizy karaha ty gay ota la famille-nao misy miantokolo mandeha andafy dadilainao misy olo miantokolo mandeha andafy babanao misy olo miantokolo mandeha andafy la famille-nao koa miantokolo mandeha andafy volagna zaho nagnima tsy za zaraiky volagnao satria tsy viavy jiaby Madagascar ty nandeha nivolagna anao zegny tokony nitoloenao za zaraiky fa tsy olo jiaby nandeha naompagna anao ino mangengegninao amin'ny Facebook ino mafanagnan-dranao azo maviavy magnefa anao mipangengegna ambara za tsy mijery fatifatiny volanao io anao manahita vola latsaka sara tragnon'olo za tsy mijery gae aza mivolagna viavy jiaby bako za tsy anao mba tsy nanogna agnaran'olo koa zany volagna zegny fa za ty andeha amaly volagna anao zegny hoan'izay viavy tsy agnatina affaire zegny ampidiranao agnatina affaire zegny na viavy Madagascar anao volagna viavy Koety na miasa zegny hoe misy vola viavy Madagascar ndraiky mbola volagninao magnefa lehilahy dikan'izay viavy Madagascar mba misy monekany fa tsy viavy andafy zaraiky fo misy monekany dikan'zegny olo nagnefa anao io anao mampiweraweranao asa va pendre tragno vatonao fatelo bako za mavozo anao baka io anao koa tsisy vola volagna za fo mavoefanao tsy magnangy zegny zaraiky mavoefanao anao koa volagna anao koa tandeha aminakaty amle 14 février io za magnefa freny essence-nao jiaby magnaty abako anao tiaiza tay jalinaka io ambarako anao eto jalinaka niany asanaka mpivarotro mokarivary fa za midoko amy tragnonaka tsy midoko amin'olo ary tsy miasa amin'olo tsy fen'olo ary mbala mavoefanao koa zaga bogosinao tsy miasa aminaka tsy anifako anao zavako aminao tsy fitiavako anao fa anao koa bogosy ilaiko anao nifeko anao volanaka za mavoefanao gae tsisy asina aminaka fanagnandranao zegny efa zegny edy karaha zegny koragna ambarako anao aboaza épisode 2 anao za malizy la famille-nao misy miantokolo mandeha andafy dadilainao misy olo miantokolo mandeha andafy babanao misy olo miantokolo mandeha andafy la famille-nao koa miantokolo mandeha andafy volagna zaho nagnima tsy za zaraiky volagninao satria tsy viavy jiaby Madagascar ty nandeha nivolagna anao zegny tokony mitoloenao za zaraiky fa tsy olo jiaby nandeha naompagna anao ino mangengegninao amin'ny Facebook ino mafanagnan-dranao azo maviavy magnefa anao mipangengegninao ambara za yaya efa ela nareo nangataka épisode 2 fa izy aboko eto niany ty voalohany ity vady tsy mifankatia ty viavy ty mitsakara jaboka aminaka tegna mitsakaraka voalohany raha ambarako anao mama ty anao nangala ninao zy koragna iny alainao ninao bako za tsy nivolagna hoe viavy jiaby Madagascar fa hoany zay mangala izy tomby donc anao nangala izy eko aminao mahaiza mipetsaka tsara bekiny anao en place misy anao voalohany ino ma affaire anao ndraiky za ino affaire anao ndraiky za matona nandeha nangala hoe akoragna anaka misy dika za mama ty tsy angalanao laza tsy za gay otaota andeha angalanao lazanao ivady tsy mifagnaraka anao koa tia laza mandana mivolambolagna artiste fa tsy za ty andeha angalanao lazanao
zembar kono vola lonji bako chaferano na azo viab man defa vola kaka na zo vi vad ko andafan je chaferano aferane ndek vad ko andafan je fa chaferano stuk na ndek no marar kono maita viab jabi andafi mangefa cheklila ano tengefa cheklila kono tsima vohepa ano pa nangambara wefa zati man tak mukar vari zama vohepa no gay ano tsima vohepa za plaisir na ka vohepa no ba kono je sa voye kono plaisir na ka anot ma voye pa za ambar kono razin ba ko azam ne hana so na defa message am na ka azam ne hana fot na pa ne hana na nung zata Facebook tat misdiken check sa malam video yi fa malun manga ka we alo fa episode de is a bogopti zat te viab karano zat te viab tim sur bango zat te viab tim tali tim no vamos vatali ano viab dis valeram na kamba kono ano dis valeram na ka zaza ngalangalaza masera ano maral fo no tsilo sa morisi maral fo no tsilo sa ndapi kena mano jabandapi andaka ndaska nde kunkular no nde vulbulan no ano ma ulfuare kala ko no ma ulmazunja mba mandile no ni vula patsibe na no patsi mandin zabu jabzo man video no aska mandel nga sasano via bika to no nde sasainga zalai via bika to no nde sasainga abo na via jabi petskanda ko an zelle la jabi petskanda zava kana ro na ro vita tsang vatu aita tuktan ma vita nde sana ro tsanko anaro kuraza azam tanen vangan via vlef ka yo na ro fa via vu delira zu foire marar fonani keranan marar itiloso sekanda ya sata moris zu to fa tiloso sekanda ya sata moris no va tifakatiyu na hangara no je fu madinebga ano dok stin vadino ano dok tiven vadino na no sima mandin gzala ano nek vadino tifakatiya kale angati Facebook ati nek zes kan do blano ambularo via jabanda fa zen makati zen manga mi vola je karaton zet sekli la bogos tip gazet job leaks team e no gazoti e no la mo zotisma bibiki bel zen tam vad zen même pour un vad krazin fa anot ma vo ant kuzat si via karanon de yant kuzat bako zat simila demi mama karano yu atsanga no tsek via jabande mi sanda fa no zara zande demi mama karano Madagascar ito no no tsanda ano Madagascar ito zande itski no we ande nganga ngi pasa zat simila volano ba konozi bombo klaton o ka savamo no magala wonjae je pour ba si guna ka fekin via karano ba konozi zati guna ka via karano mandini no bulganozi tukul mitumeno zaza rek pa chul jam nande no kano yin mangengeng no Facebook yin ma kana ngambaro azuma via manye pa no tangengeng no ambaraza zati jer fatin bola no anu mana ita bola la sala mak chamwa zati jer gaye azam bunga boyak jab ko zati na jano betna no ngara no ko zan bunga ze ko zati ande amali bunga no ze wanze via na ferze asbira no na ferze na via Madagascar anu bunga via ko etna miasa ze we misi bola via Madagascar nek bola vlong manye palela bon zanyani ivulang ulu miverie profil migadragadra profil manitki ramkaskiano in mamasera ramstiano ramkaskiano ano ndeke mi commenter sarul diab en publication ano masera ko ul mazava no ano tspangal chavadnulu ano ul normali abwa ho sarno fa zati na vita teva no chabokano ramkaskiano ano mreki mi vulnga zaha ano ko jovave ano tis dossier maluto abwa ira mikaskiano ifa zakad mi verifier page no na conto no a shit ki no ram mikaskiano ano ndeke maneva teva za masera i voafa tsy manjary satria na ino anao mga midika am commentaire maneva teva zao anao mahita fiainagna nakatsa sitriko am Facebook ty efa impiram-podiko aminao zegny za tsisy raha za tsy oeraoera za tsisy raha tsy oeraoera nakaboko am Facebook ty arô volagna fagnavanaka ty tsy vavy satria tsy agnanaovako zo za tsy mavozo vavaratsinarô arô koa tsy mavozo vavaratsinakay anarô misy laza anao koa fa hainao misy laza anao volagna zao tia laza io aboahato lazanao zany za lazanao masera anao volagna za nefa hagnaivanao fa tsy vitanao nininao aboa zako anao nagnino masitrika anao molo mpangala vadin'olo sa anao nagnano affaire maloto sa anao tsisy taratasy nandehananao hagny anao koa olo mazava aboaha arabaka io ambarako anao manitry raha mikasiky anao io
boaletra amin'ny fiainagnanao alohananao andeha hagny anao volagna za matinjaly io ahitako fiainagnanao sy karaha isaoranao malandijiaka nandeha hagny io isaoranao anao niala taty ifanagnany rahanao io sa karaha fanagnany raha niefohefo nandehananao tagny anao ka drako mbalagna izegny edy raha ataonao aza mikonkomandy sarinaka aza masagnasa zaho satria fiainagnanaka tsy nasitriko amin'ny raha ty fa ninao asitrikinao io za tsy mijery fa nidiranao le raha asitrikinao raha mikasika anao izy koa anao olo marigny masera aboara mikasika anao aza asitrikinao abaka eo olo sorcière fo magnano raha ataonao manitsisitriky raha mikasika anao io anao koa tsy sorcière masera aboara mikasika anao tiavanao naka tsy asitriko itiava za itiavako anao aboara mikasika anao aezako anao aezanao za bisous